Kier mira siman ki ta sali invitacion pa e gremionan pa mira pa si e siman despues di carnaval, tur hende cabes na carnaval awo, pa e siman despues di carnaval nos por tin un dialogo social caminda cu hunto cu e sindicatonan, hunto cu e werkgeversorganisatie nos tin mas tema cu nos ke papia. Nos tin uno ta e tema di e LAP, Landsordening Algemeen Pensioen, ta un ku nos a introdusí na 2011 kaminda ku tur doño di trabou mester kumpra un seguro di penshun pa nan trahadornan. Den ehekushon nos a mira ku tin un persentahe tòg demasiado grandi di kompanianan ku no ta kumpliendo i den e lei nobo òf den e adaptashon di e lei ku nos ta bai diskutí tambe den segundo ronda, pasobra un promé ronda nos a tin kaba un par di siman pasá ku e doño di trabou, kompanianan di seguro i sindikatonan pa mira kon nos ta pone SVB formalmente komo toezichthouder ariba e ehekushon di lei aki. Pasobra SVB tin hopi informashon di tur kompania na Aruba, nan sa kuantu empleado nan tin, nan por mira di biaha si e kompania ta kumpliendo ku su responsabilidat di kumpra un seguro pa su empleado. Banda di esei tin algun otro kambionan ku nos ke introdusí, entre otro den e lei tin poni ku si bo kier cash in ariba e lokual bo a bou op, tin un prohibishon pasobra hustamente p'esei a tei pa bo spar. Si tur hende bai cash in e ora ei mañana no tin un penshun, pero tin un suma poni ku si bo no a bou op sufisiente pasobra bo a kuminsá hopi lat, e ora ei si bo por cash in, pero e suma ei na e momento aki ta demasiado chikito tòg nos tin ku subié ku un hende ku tin un suma un poko mas grandi tambe por cash in pasobra si no e ta kobra sinkuenta sesenta florin pa luna di penshun e ta preferá di haña su dies di 5000 florin ku e por a spar. I esei ta un di e otro kambionan ku nos ta bai introdusí. Nos ta spera ku esaki tambe nos por habri bèk e diálogo importante ku a hasi falta 8 aña na Aruba entre werkgevers, werknemers i gobièrnu. I un otro proposishon ku nos tin tambe huntu ku minister Cecilia ta un proposishon pa bin ku un lei ku yama maatschappelijke zorg den bario òf den komunidat. Ta bira un maatschappelijk verlof den e mesun spiritu di bon komun ku tur empresa mester duna su empleado e derecho pa tuma 2 dia òf, por ta mitad dia, un dia kompleto òf 2 dia tras di otro, depende si ta fit e schedule di e werkgever, pa bai hasi algo komunitario i pagá. Dus asina un kontribushon tambe di doño trabou i di empleado. Lógikamente bo tin ku bin bèk ku un sertifikado ku bo a hasi un trabou pa komunidat, pero nos ke stimulá e idea ku empresanan tambe ta invertí den trabounan den komunidat dor di duna nan empleadonan espasio. Tur esaki ta bai wòrdu diskutí.